Helo, yn enw i Rhian Morgan. Rwy'n gynathrawes o Ysgol Gyfun Plas Mawr a Llanhari cyn hynny, a croeso i fy nghyflwyniad i ar gyfer Carlam Cymru ac e-ysgol. Rwy'n mynd i drafod nawr y cwrs TGAU ar gyfer celf o dylunio, gan edrych ar uned 2, sef yr aseiniad wedi'i osod yn allanol mewn ffordd yr uned arholiad. Fan hyn fe welwch chi gopi o bapur arholiad o 2023 fel enghraifft i chi. Môr o ysgrifen, y peth cyntaf felly chi eisiau edrych arno yw'r dyddiad cychwyn, sef yr ail o Ionawr. Y tueddiad yw fod y dyddiad yma o flwyddyn i flwyddyn. Felly pan byddwch chi'n cyrraedd nôl i'r ysgol, fe fyddwch chi yn derbyn y papur yma, neu o bosib bydd eich athrawon chi yn danfon i chi fel e-bost. Cyfnod paratoi. Yn ganol ysgrifen fe welwch chi hyn, y ganolfan sydd yn penderfynu ar y dyddiadau a'r cyfnod o baratoi. Fe fydd hyn yn amrywio o ysgol i ysgol. Llawer o bethau'n effeithio ar hyn, cyrsiau eraill yn yr ysgol o ran yn yr adran gelf efallai, neu pynciau eraill yn effeithio ar pryd fydd yr arholiad yn cael ei gynnal, ond fe fyddwch chi'n cael digonedd o amser i wneud eich ymchwil i gyd. So hyd yr arholiad yw 10 awr. So beth maen nhw'n galw yw y gwaith dwysa manwl. So hwn cael ei wneud o dan amgylchiadau arholiad. Dych chi ddim fod gwrando ar unrhyw beth mewn clust ffonau. Chi'n gallu mynd mewn â adnoddau gyda chi, ond fe fydd athro yn edrych ar eich gôl chi fel pe bai chi mewn arholiad, dim sgwrsio ac yn y blaen. Y rheolau arferol, mae cybac yn gosod ar gyfer pob pwnc. A wedyn os ewch chi lawr y dudalen, fe fyddwch chi yn gweld bod chi yn gallu dewis un aseiniad, un cwestiwn allan o'r holl bapur, a mae gyda chi yr un cwestiynau ar gyfer pob maes. Felly celf o dylunio yw y prif bwnc yng Nghymru, ond hefyd mae yna opsiynau eraill fel welwch chi ar y dudalen nesaf gen i. Felly, os chi wedi gwrando ar fy nghyflwyniad ar gyfer uned 1, fe fyddwch chi wedi gweld y daflen hyn o'r blaen. So dyma y meysydd eraill sydd yn dod o dan banner celf o dylunio. Felly celf gain, dylunio graffig, dylunio textiliau, dylunio 3D, ffotograffiaeth, astudiaethau beirniadol a chyd-destynol. Rhestr sydd gyda chi wedyn o'r holl masau waith allwch chi wneud o dan y pynciau yma. Ond yn yr arholiad, fe fyddwch chi yn edrych ar y papur cwestiwn a fyddwch chi yn creu gwaith yn ôl y maes i chi wedi dewis. Felly os ych chi wedi dewis dylunio textiliau, byddwch chi yn chwilio am ymateb textiliau i'r cwestiwn. Falle bod chi am llifo ffabrigau, falle bod chi eisiau creu gwaith gosod, falle bod chi eisiau creu gwaith brodio, pwy a wyr. Byddwch chi'n dod lan a'ch syniadau chi ar gyfer y maes i chi wedi dewis. O fewn y papur wedi'r gwybodaeth cyffredinol, byddwch chi'n symud mlaen i'r cwestiynau. Mae yna 3 math o gwestiwn. Mae rai ar sail themau, felly byddwch chi'n gweld gair i chi ei ddehongli yn eich ffordd eich hun. Mae yna asyniadau gweledol, felly delweddau a brawddeg sy'n rhoi awgrym posib. Ac yn olaf, mae yna briefiau ysgrifenedig. So gewch chi gyfarwyddyd sy'n awgrymu canlyniad neu canlyniadau posibl. Nid ydyn nhw'n osodiadau caeth. Fe welwch chi esiamplau gen i nawr mewn munud. Mae 5 opsiwn ym mhob adran i chi ystyried. Dewiswch un opsiwn allan o'r holl bapur, felly dim 3 cwestiwn gwahanol, ond un cwestiwn i chi'n mynd i ganolbwyntio arno. Os ydych chi'n gwneud mwy nag un teitl, hynny yw yn gwneud enghraifft celf o dylunio ac yn gwneud cwrs graffeg, rhaid gwneud yn siŵr bod 2 ddewis hollol wahanol gyda chi. Dych chi ddim yn gallu ail ddefnyddio unrhyw elfennau o'ch gwaith arholiad o un arholiad i'r llall, neu o un gwaith cwrs i'r llall. Iawn, ar ochr chwith y sleid yma, fe welwch chi themau allan o bapur 2023. Tipyn o baragraffau i ddechrau, ewn ni dros yr ochr yna wedyn.
ond themau osodwyd wedi gorchuddio cartref, lliwgar, cyferbyniad ac argrwydr. Y prif bwyntio'r paragraffau sydd gen i wedyn mewn sgrifen glas i chi. Felly ymchwil ar sail gwybodaeth, chi sy'n cyfrifoldeb nawr o ymchwilio artistiaid, dilynwyr ac ati perthnasol i'r cwestiwn chi wedi dewis. Falle bod chi yn gwneud ymweliadau, fyddwch chi hefyd yn defnyddio llyfrau ar we mwyn crynhoi'r gwybodaeth i chi am gyflwyno. Ond mae'r ymchwil yma i fod yn bersonol, so meddwlwch am yr agwedd yn ei ohono fe, beth i chi'n dod mewn i hyn sydd yn gwneud yn wahanol i unrhyw un arall yn y dosbarth. Fe fyddwch chi'n dewis un thema gan ddatblygu y gwaith yn ôl teitl y cwrs rydych yn astudio. Fel nes i sôn yn gynt, os ych chi er enghraifft yn dewis gwneud cwrs graffeg, fe fydd yr ymateb yn yr arholiad, y darn terfynol o fewn y 10 awr yn ymateb graffigol i unrhyw un o'r themau yma. Mae hefyd yn sôn fan hyn, yng nghefn y papur arholiad, fe fyddwch chi'n cael rhestr o artistiaid perthnasol i deitlau cyrsiau rydych chi'n astudio. Bydd hwn yn helpu chi i ganolbwyntio. Bydd rhaid i chi bori trwyddo hyn. Bydd rhai o'n nhw'n berthnasol i chi, bydd rhai o'n nhw ddim, ond mae e'n fan cychwyn os ych chi'n ansicr o pa artistiaid i edrych arno gyntaf. Dyn nhw ddim yn crybwyll pa artist sydd orau i pa bynnag thema chi wedi dewis. Bydd rhaid i chi wneud y penderfiadau yna dros eich hunan. Byddwch chi'n gwneud aseiniad ar ffurf ymateb personol, neu allwch chi greu briff dylunio, neu ffordd arall o gyflwyno sydd yn addas i'ch syniadau chi. Felly, wrth weithio trwy eich llyfrau preslunio neu eich taflenni chi yn y cyfnod cyn y 10 awr, mae eisiau chi i ystyried ble chi am fynd â hyn. Pynciau fel celf o dylunio, ffotograffiaeth ryw raddau o bosib a celf gain, felly bod yn ymateb yn fwy naturiol yn esblygu o un darn i'r llall, agweddau o graffeg, textiliau, ffotograffiaeth o bosib hefyd, neu hyd yn oed y cwrs cyd-destynol, byddwch chi falle eisiau gosod briff i'ch hunan sydd yn ehangu â hyn. So os ych chi'n gwneud yr astudiaethau cyd-destynol ac wedi dewis lliwgar, falle bod chi eisiau creu arddangosfa o waith celf sydd yn ffito mewn i lliwgar, edrych ar Matisse, edrych ar Monet, edrych ar Mondrian pwy a oer, a bod chi yn cysoni hyn gan falle creu taflen waith, ystyried sut byddai'r arddangosfa'n edrych ac yn y blaen. Ond byddwch chi wedi gosod y briff yna ar y cychwyn. Iawn, dyma enghraifft wedyn o'r asyniadau gweledol. Fe fyddwch chi'n cael paragraff eto o wybodaeth a cyfrestolweddau. Ewn ni drosto un o'n nhw'n fwy manwl mewn munud. Gwybodaeth yn debyg i beth sy'n y themau. O ran y blurb, pethau chi feddwl yna, ymateb gweledol a neu gyffyrddol. Dangoswch eich gallu i archwilio ac ei arbrofi gydag ymrywiaeth o ddefnyddiau a phrosesau sy'n berthnasol i'ch opsiwn ddewisoch chi. A wedyn peidiwch copïo y lluniau. Y bwriad yw mae sbardun ydynt i chi ddatblygu delweddau eich hun. Felly, meddylwch am y lluniau yn y ffordd mwyaf agored posib. Dyma olwg agosach nawr o un o'r trydyddalennau ar gyfer yr aseiniad gweledol. Fe welwch chi 3 llun gwahanol a brawddeg o dano. Y frawddeg yn dweud efallai byddwch chi eisiau ystyried edrych i fyny am ysbrydoliaeth. Yn amlwg o edrych ar y lluniau yn yr opsiwn yma, y cysylltiad rhyngddynt yw bod yr artist wedi rhoi golwg lle rydych yn edrych i fyny. A gallwch chi wneud yr un peth ym mha bynnag sefyllfa hoffech chi. Felly bod chi'n gorfod ar y llawr yn rhywle ac yn gweld beth sydd i'ch ben. Pwy a wyr yn ystafell wely chi ar llawr ystafell dosbarth ar y traeth. Gallwch chi hefyd edrych eto ar y darluniau mewn ffordd arall a meddwl beth arall sydd yn y lluniau yma.
Felly mae gyda ni byd natur o ran y goeden a y blodau ceirios. Mae gyda chi tirluniau, golwg arall ar fyd natur fan hyn, a'r awyr yn chwarae rhan gryf yn y darlun. Mae ganddo ni golwg anghyfarwydd o bobl gyda nhw'n hongian o'r nenfwd, lle chi hyd yn oed meddwl am arddangosfa wreiddiol fel sail ar gyfer dudalen yna. Felly mae modd i chi nawr i gymryd awgrym allan o beth i chi'n gweld. Dim gorfodaeth i'w gwneud tirlun, dim gorfodaeth i'w gwneud planhigion, dim gorfodaeth i'w gwneud pethau'n hongian o'r nenfwd. Meddylwch chi sut i chi amddehongli hyn yn eich ffordd personol chi. Dyma nawr yr math olaf o gwestiwn sef y briefiau ysgrifenedig. Yn yr un modd ac o blaen paragraffau o sboniadau debyg iawn i'r pwyntiau ni wedi codi'n barod ynglyn â'r ymchwilio math o waith ac ati chi am greu. Os chi'n edrych ar y cwestiynau unigol, chi'n cael band llwyd gyda teitl y gwaith arholiad o fewn hwnna. Felly yr un cyntaf yw edrych trwy rhywbeth. A wedyn fe fyddwch chi'n cael gwybodaeth ynglyn â beth posib byddwch chi am ddatblygu'r math o awgrymiadau dyn nhw sy'n dilyn. Eto, allwch chi ymestyn ar hyn, ond i chi esbonio i'r arholwr sut mae'n berthnasol. So falle bod chi'n creu rhyw fath o brief personol ynghlwm gyda y cwestiwn i chi wedi dewis. Mae nifer o'r themau fan hyn tro hyn yn fwy awgrymog o ymchwil, a falle gwaith sydd yn fwy heriol, sydd yn creu opsiynau gwahanol i chi na y ddau fath arall o gwestiwn. Beth yw y gwahaniaeth mwyaf rhwng y portffolio a'r aseiniad wedi osod yn y llanol? Yn amlwg amser. Chi wedi cael blwyddyn a mwy i weithio ar eich gwaith portffolio, a nawr bydd gyda chi ychydig falle dros 2 fis ar gyfer paratoi ar gyfer yr cyfnod dwys o weithio. Nawr mae'n bwysig bod chi'n rhoi canllaw amser i chi eich hun o ran cyfnod i ymchwilio, arbrofi, myfyrio a pharatoi am y cyfnod o 10 awr. Rwy'n siŵr bydd yr ysgol chi ynddo yn ystyried hyn, falle'n gosod gwaith cartre, ond meddylwch chi dros eich hunan faint o amser chi'n meddwl sydd angen arnoch chi. Cofiwch gyda pethau fel arbrofi, falle bod prosesau'n cymryd amserau gwahanol i sychu, bod angen lleoliadau pendant i weithio arno, falle bod chi ddim yn gallu gwneud popeth adre. Penderfynwch chi ar reoli chi'ch hunain, rhowch drefn ar eich hunain ar ben beth mae'r ysgol yn gofyn i chi wneud. Gorfod dewis thema. Nawr, gyda meddwl agored, mae modd i chi addasu nifer o rhain i gyd-fynd gyda beth hoffech chi arlunio. I chi angen chwarae'n glefar. Meddylwch chi beth chi'n mwynhau arlunio, beth chi'n gryf yn gwneud, beth sy'n mynd i roi pethau ar yr olwg orau i chi. A darllenwch y cwestiynau yma yn greadigol. Ond bod chi'n dangos trywydd i'r arholwr o ble chi wedi dechrau a ble chi'n mynd sydd yn gwneud synwyr, fe fyddwch chi'n iawn. Allwch chi i fod yn mwynhau y cyfnod yma yn creu cerf sydd yn bleserus i chi. A wrth ddweud hyn, allwch chi ysgrifennu brief i chi'ch hunan sy'n esbonio sut mae y thema yn berthnasol i'ch gwaith chi. Ailadrodd yn un eto, cofiwch i chi eisiau'r arholwr i adnabod eich gwaith chi ac i ddeall sut ych chi'n meddwl. Yn wahanol i'ch athrawon chi sydd yn adnabod chi'n iawn, mae rhywun diarth yn gorfod edrych ar y gwaith fel mae hyn yn meddwl drosto iddyn nhw. Arweiniwch nhw trwy eich llyfr braslunio a trwy eich prosesu chi wrth feddwl ac arbrofi. A nawr mae gyda chi rhyddid hefyd. Chi sydd yn dewis ym mha cyfryngau byddwch chi yn gweithio ynddo. Eto, chi yn mynd i fod yn arbrofi a trio pethau allan, ond gallwch chi ganolbwyntio'n fwy ar eich cryfderau chi fan hyn. Does dim rhaid i chi wneud pob math o waith. Chi yn gweithio ar darget mewn ffordd at gôl penodol. So eich chi fod yn fwy arbenigol a falle codi safonau yn fwy oherwydd hyn mewn un maes arbennig o'ch teitl dywyswch chi. So celf o dylunio, celf gain ac yn y blaen.
cyfnod dwys o weithio o dan amodau arholiad. Yw'r terfyn ar gyfer y gwaith yma 10 awr wedi rannu fyny mewn sesiynau gwahanol. Bydd hyn yn amrywio o ysgol i ysgol ac yn ôl natur y gwaith bydd yn cael ei greu yn eich ysgol chi. Dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl rhoi ofn i un rhiant yn sôn bod arholiad 10 awr a nhw'n meddwl bod chi'n mynd i fod yn yr ysgol am 10 awr straight. Dyw e ddim yn gweithio fel yna. Falle bydd e dros 2 ddiwrnod, falle dros 3, falle bydd e'n dilyn amserlen eich gwersi chi arferol chi. Gall hefyd amrywio o bosib os ych chi'n gwneud rhyw brosesau fel gwaith creu, bod eisiau gwaith i sychu, neu bod angen defnyddio peiriannau arnoch chi a bod rhaid creu rhyw fath o rota o pwy sydd yn defnyddio peiriannau pryd. Felly peidiwch â phoeni os nad yw hyn yr un peth a beth chi'n clywed amdano mewn ysgol arall, ond bod chi yn logo eich 10 awr chi a bydd eich athro chi'n gwneud hynny hefyd yn cyfnodi pryd chi wedi gwneud yr arholiad a'r cyfnodau bydd popeth yn gweithio allan yn iawn. Mae eich hyseiniad wedi osod yn allanol yn 40% o'r marc terfynol ar gyfer eich tygau chi. Felly, o edrych ar y amcanion asesu fan hyn, mae pob un gwerth 25% o'r marc terfynol. Mae hyn yn golygu mae 20 marc sydd ar y mwyafrif ar gyfer pob un ohonyn nhw. Felly fi'n drosto fe eto, dealltwriaeth cyd-destynol yw'r un cyntaf, yr ail yw gwneud creadigol, trydydd yw cofnodi myfyriol, a'r pedwerydd yw cyflwyno personol. Dwi wedi rhoi mewn llythrennau D fel eich chi wedi gweld yn fy gyflwyniad ar gyfer uned 1, beth dwi'n galw pob un o'r adrannau. So ymchwil dwi'n ystyried yr un cyntaf, y sail ar gyfer eich prosiectau chi, eich themau chi, gwaith artistiaid, ymweliadau, casglu gwybodaeth, unrhyw beth sydd yn berthnasol i roi gwreiddiau da i'ch gwaith chi. Chi'n mynd mlaen wedyn i ddatblygu gwaith creadigol yn arbrofi gyda technegau, cyfryngau, arddulliau gwahanol i adeiladu fyny eich portffolio o syniadau gweledol. Chi'n mynd mlaen wedyn i fyfyrio ar y gwaith yma yn gwneud penderfyniadau, yn dangos cysylltiadau rhwng eich ymchwil a'r arbrofi, gwerthuso, rhoi trefn ar pethau, a mireinio, meddwl am gyfansoddiadau gwahanol, cryfhau pob agwedd posib o'ch gwaith creadigol chi neu'ch gwaith dylunio chi ym mha bynnag ffordd sydd yn addas, fel bod chi wedyn medru mynd mlaen i'r arholiad i greu un darn terfynol neu fwy yn dibynnu ar eich syniad chi, rhywbeth sydd yn bosib i greu yn llwyddiannus, a hefyd mae'n gofyn i chi ystyried y cyflwyno, y ffordd i chi wedi arddangos y datblygiad yma yn eich llyfrau neu eich taflenni yn arwain at y gwaith terfynol. Dyma chi eto nawr yr amcanion asesu. Mae'r sleid bach yma wedi dod allan o y papur arholiad, so mae gyda chi mwy o wybodaeth ynglyn â sut mae cybac am esbonio pob un o'r amcanion asesu. Fan hyn dwi wedi ehangu ychydig ar yr amcanion asesu yn fy ngolwg i, fe gewch chi hefyd gyngor oddi wrth eich athrawon yn yr ysgol. Felly amcan asesu 1, dealltwriaeth gyd-destynol. Mae eisiau chi sicrhau bod gyda chi enghreifftiau waith creadigol sy'n eich helpu i ddatblygu eich thema, hynny yw gwaith bobl eraill. Byddwch chi'n cael gwybodaeth yma o lyfrau, gwefannau, cylchgronau. Cofiwch gydnabod o ble daeth y wybodaeth. Gwnewch hyn wrth ymyl eich gwaith creadigol a'ch gwaith ysgrifenedig. Chi angen dangos pwy sy'n berchen y gwaith gwreiddiol. Wedyn, newch yn sicr eich bod yn cofnodi unrhyw ymweliadau chi'n gwneud i orielau neu lleoliadau sydd yn helpu chi ddatblau eich thema chi, a defnyddiwch y cyfleoedd yma ar gyfer braslunio fywyd a cymryd ffotograffiaeth. Ond gwnewch y ddau beth yma beth bynnag mwyn gwneud eich gwaith chi mor bersonol a gwreiddiol ag sydd yn bosib. Amcan asesu 2, sef y gwneud creadigol.
Gweithiwch gyda amrywiaeth o ddefnyddiau gan dangos aplygiad mewn dealltwriaeth ohonynt a chysylltiad gyda eich dehongliad o'ch thema. Defnyddiwch addulliau gwahanol i gyflawni eich bwriad. Enghraifft, os ych chi eisiau cyfleu gweadau, enghraifft. Falle bod chi'n dechrau gyda rhywbeth syml gwneud rhwbiad gyda pastel, ond fe allwch chi ymlaen mlaen i weithio yn braslunio, yn creu marciau gwahanol gyda graddau gwahanol o bensil. Fe allech chi fod yn gwneud gwaith argraffu. Falle bod chi eisiau gweithio yn gyfrwng gymysg, yn creu rhyw fath o golage ac yna yn peintio ar ei ben, pwy a wyr. Pob un o'r camau yma yn dangos ongl gwahanol ar eich thema chi, yn dangos eich sgiliau chi ystyried ac arbrofi ac i feddwl ymlaen yn bod sut byddwch chi wedyn yn gallu gweithio gyda hyn. So y cofnodi yn dod mewn i'r cofnodi myfyrio, sef y trydydd amcan asesu. So eich cyfle i ddangos i'r arholwr sut rydych wedi meddwl trwy eich thema. Chi yn gwneud yn siŵr bod popeth yn amlwg trwy eich disgrifiadau a'ch gwerthusiadau o'ch gwaith personol ac yng nghyswllt gwaith eraill. Cofiwch bod bresluniau sy'n dangos opsiynau am gyfansoddiadau a sut mae rhoi pethau at ei gilydd hefyd yn cael ei ystyried yn rhan o'r cofnodi myfyriwr. So bob cyfle posib i ddyfnhau eich gwybodaeth chi ac i brofi hynny i'r arholwr. Chi eisiau gwneud yn glir bod e'n deall sut ych chi'n meddwl, sut ych chi'n creu. A'r amcan asesu olaf, sef cyflwyno personol, byddwch chi'n creu darn neu darnau terfynol yng nghyswllt eich gwaith paratoi yn y cyfnod o 10 awr. Cofiwch bod yr arweiniad tuag at y darn terfynol mewn ffordd ddealladwy a deniadol, yn ychwanegu hefyd eich dymarc. Chi eto eisiau bod e'n glir i'r arholwr beth ych chi'n gwneud. Peidiwch gadael i'r cefndir gymryd drosto bod yr ysgrifen enghraifft ddim i weld achos bod gyda chi patrwm yn y cefndir sydd yn tynnu oddi wrth y wybodaeth. Hefyd gorffennwch mewn ffordd sydd yn dangos eich sgiliau ar ei gorau. So chi eisiau bod y pyramid yma o wybodaeth yn datblygu tuag at rhywbeth eitha clir, eitha pendant. Llwch chi hyd yn oed ysgrifennu briff ar gyfer y darn terfynol mwyn profi ble chi wedi dod i erbyn diwedd y cyfnod paratoi. Nawr ar gwefan Cybac, mae yna rhyw fath o ticklist ar gyfer yr amcanion asesu. Mae'n bosib bydd eich ysgol chi'n argraffu yn allan i chi beth bynnag. Allwch chi wirio dros eich hunan wedyn os ych chi wedi cyflawni digon o waith ar gyfer pob un o'r amcanion asesu yma. So gobeithio rhwng beth dwi wedi trafod gyda chi nawr a beth ych chi'n gweld fan hyn, fe fyddwch chi yn teimlo'n hyderus o'r amcanion yma. Mae bron fel dod i adnabod rheolau ar gyfer gêm, ond ydych chi ddeall y reolau mae modd i chi lwyddo. So gwnewch yn siŵr bod chi yn mynd drosto hyn gyda eich athro neu eich athrawes. Trafodwch gyda unrhyw un sy'n yn gweld eich gwaith chi hefyd. Ydyn nhw'n deall beth sydd yn digwydd. Cofiwch mae'r arholwr ddim wedi gweld eich gwaith o'r blaen, ddim yn adnabod chi. Chi eisiau bod popeth yn eglur iddyn nhw ac yn gwneud synnwyr mwyn i chi gael y gorau o'r marciau yn y diwedd. Fan hyn mae gen i luniau o waith gafodd i'w wneud ym Mhlas Mawr ar gyfer yr arholiad yn 2023. Y bwriad mewn ffordd i chi weld y math o bethau sy'n gallu cael eu greu o fewn 10 awr. Byddwch chi yn amlwg ddim yn gwneud gwaith fel hyn, ond oedd y disgyblion yma i gyd yn yr un dosbarth ac mae ymatebion nhw yn wreiddiol ac yn bersonol iddyn nhw. Gwaith digidol, gwaith arlechen, gwaith 3D, gwaith textiliau, gwaith cyfosod, gwaith celfyddyd gain, peintio, gwaith argraffu, gwaith annibynnol a gwreiddiol i'r disgybl. Gwnewch yn siŵr bod chi yn mynd tuag at y cyfeiriad yna gymaint ag allwch chi. Gwaith pleserus iawn i edrych arno wrth bod e'n cael ei greu a llwyddiant personol i'r disgyblion yna. O'n i wastad yn mwynhau arholiadau celf gan bod dwi'n teimlo bod y 10 awr yn rhoi cyfle i pob disgybl i wneud y gorau o'i sgiliau personol nhw. A byddwch chi gobeithio yn teimlo'r un peth ar ddiwedd eich 10 awr chi.
Nawr mae yna agwedd weinyddol swyddogol i chi i gyflawni ar gyfer cael eich tygau gan cybac. Bydd yn bwysig bod chi wedi gwneud hyn cyn bod chi yn gorffen eich cwrs gyda eich athrawon chi. So mae rhain yn cynnwys taflenni dilysu ar gyfer y portffolio a'r aseiniad sydd wedi osod yn allanol. Meddyliwch amdano fel ffordd cyflym i'r arholwr ddod i ddeall eich syniadau cyn mynd ati i edrych ar eich gwaith ymarferol. Ar y taflenni yma mae yna set o focsys i chi lenwi ac mae'n rhaid eich bod chi wedi ei llofnodi hefyd. Mae labelu eich gwaith hefyd yn angenrheidiol. Bydd eich enw a chrif arholiad a rhif yr ysgol yn mynd ar y labelu yma. Hefyd newch yn siŵr gyda'r aseiniad wedi osod yn allanol eich bod yn cofnodi rhif eich cwestiwn chi. Wel, dyma ddiwedd nawr ar fy nghyflwyniad ar gyfer yr aseiniad wedi osod yn allanol. Dim ond amcanion i chi i ddilyn sydd yma, dim yr holl wybodaeth. Cofiwch bod gyda chi athrawon bydd yn eich cynorthwyo chi. Felly, mwynhewch y broses o ymchwilio cyn mynd ymlaen i adeiladu ar eich llwyddiant trwy arbrofi. Peidiwch penderfynu'n rhy gynnar ar beth yw y canlyniad y gwaith yn yr arholiad. Dibynnwch ar eich ymchwilio a'ch arbrofi i arwain y ffordd gyntaf. Gallech chi hyd yn oed ystyried mwy nag un opsiwn ar gyfer yr arholiad. Falle bod chi'n braslunio syniadau a wedyn yn gwerthuso ac yn cymharu fel bod chi mewn ffordd yn gallu ychwanegu at eich marc ar gyfer cyfnodi myfyriol. Byddwch chi'n hyderus wedyn bod chi'n gwneud y peth iawn. So paratoi ar gyfer yr arholiad, eto trefnu gyda'ch athrawon ynglyn â pa adnoddau bydd angen chi gasglu, beth ych chi'n gallu mynd mewn gyda chi'r arholwr, faint chi'n gallu paratoi o flaen llaw hyd yn oed o bosib, byddwch chi'n medru gwneud rhai pethau cyn yr arholiad. Gobeithio bod y wybodaeth yma wedi bod o'ch helpu chi a gewch chi llwyddiant yn eich arholiadau chi a pob dymuniad da i chi gyda'r gwaith. Cofiwch hefyd i chi gael mwy o wybodaeth ar Carlam Cymru am cael dylunio ar lefel tygau ac uwch ac ar gyfer pynciau eraill rydych chi'n astudio. Pob hwyl i chi.